Samuai, walawatu ia tātou tapua i atu luma o le atua. O leo te fia ai I mea vai ai, o le whaleanga mai, o Māleia, o le anga tele mai, o le atu vale ono ke riso, a wāpea au vai, ono o mālosi ai lea, o le tatalo mo le anganga pa ia, tātou ifo ma talo. Le atua sili e se tamā le alo ma le anganga pa ia. Wala whai mai whangungan lei la watu nu ma tangata anu. E ala lea le mātou tapo inga la wafio le nei tai ao. Ai pangalawa lea, mātou langona lava le vai whale tino. Wafe au mangaluenga sa whianga iai le aswan nafi. Lea mātou wala watu la wafio lo mātou tama. Ina ia mafuta ina I mātou umalo ngang pa iai. Tautolo ina mātou le sauninga le a whaia nei. Ina ia whai uina. I lau lava vi inga e whawawau. O le mātou talo leo no lau swafa Yesu ke riso lo mātou li I whaola tō tasi. Amene. O le whaitauina le awhionga pa ia o le atua. O le tātou tusi whaitau. Tusai ma le whasinonga le tusi whaitau aso. O le kālesia mo le nei aso. Ma o mai lea whenga inga fau. E wangalia luka ma tā upu e luas fuma le lua. Tātou whaitau whilafuai. Mai le whai upu e limas fulu man wha, se e whangata mai, I le whai upu e onos fulu ma le lua. Luka lona mata upu e luas fulu ma le lua, a mata le tātou whai tau mai le whai upu e limas fulu man wha, e whangata mai le whai upu e onos fulu ma le lua. Whafonga maia, I le whai tauina le awhionga pa ia o le atua. Ona lātou pu e lea ia te ia, ua tai ma ave ia te ia le whale o leo staulanga sili. Awa muni mamao atu pe teru. Awelo atu e ia ele tasi au na teine o nofo mai I tafo le afi. O na pulotoa lea ia te ia. Wa faa peane. O le nei tangata fo I sa fatasi mai ia. Ua toe titi, o na waai mai lea o le tasi a te ia, o whapea mai. O oe foi le tasi o I lātou, o na whai atu leo Pēteru, sole, I le o au. O na whai atu leo Pēteru, sole, o te lei loa le mea e te whai mai nā. O na vivini lea o moa, a o tautala o ia. Ma le whai upu e ono sifuru ma le lua. Whamanuia mai le atua, le whaitauina ma tātou whaalongolongo lana awhionga pa ia. Ma ia tumau atu pe ia te ia lona lava vi inga, nei se o le whawavau lava. Amene. O filifilia le luka ma tā upu e luas fuma lua, whai upu e onos fuma tasi, ma le onos fuma lua, e whai mo tātou matua o le au whaitauina. O na whaaliu leo li, o sila atu ia Pēteru. O na manatua mai ai leo Pēteru le whetalaingo leli, na ia whetalai mai a te ia. E le vivini moa se I whiti whatolu mai a te. O na alu ai leo o ia I whafo, o tangi lotu ia. Ale manatu au tu o le tusi whaitawaso mo nei aso e whapea. Mālosi I teimi o le vai. Mālosi I teimi o le vai. Strength in times of weakness. O le natura masani, ma le whaiwhai pele o le atua. E wha malosi au ma wha loto tele teimi tātou te longona ai le wha vai. Ti ngā ma le whainga tā ono o wha whita auli ma wha lave ese. E whetai ai le soifuanga nei. E le upu wha peratania o le encourager. E wha matala ai o nei winga mata ngō fie ma le alofa o le atua.
Ai fali luina le upu encourage ile ngana Samoa ona winga o le whaamalo si au, whaaloto tele, whaama whana, whaala ai au, wheapuapuai, mati mai. A wale winga lava le tangata o le vai. Na ona fōlinga mai e mālosi, au se mālosi tau whaasi se. O le mea moni foi, o a mauti noa, e whaonga ina le atua le vai o le tangata, na te whai ai wavenga mga luenga mamana. E tō tele tangata I longa le tusipa ia na whapena. Peila o Simona Peteru, se tasi le tō se fuluma le tō lua o so a Yesu Keriso. O le tala na tātou whaitawina mai le tusi a Luka mataupo e luas fumalua, o le tala le whawhiti whatolu a Peteru ia Yesu. E leo se mea whate ia ai tātou, I le whawhiti o Peteru ia Yesu, o wawa umana lapata ia ma valo ia Yesu o le a tupu. A sa manatu lava ma le loto maua lunga a Peteru. I lona lava tō mai ma malosi, na te le sola ese, pe solo muli I tua, a na te tū malosi I tawhatafa ma muli a Yesu Keriso, pe a whea ngai ma lui tau ma ti ngā ono le tala le lei. Au ta talo la Yesu mo na so I Getsemane, ai watu loa ma yuta, o se tasi fo I o so o Yesu, ma au na leo staulanga sili, e po e masai mai Yesu, e ave luma leo staulanga sili, molona wha mesinonga. Ai so solo le au so o Yesu, I le fefefe. Au yaila Peteru le nofoanga na wha yaile wha mesinonga Yesu, na wha tolu na mata wina ma fasili yaitangata, po ia ea o se so o Yesu Keriso. Ai whatolu fo ina tali whawhiti atu Peteru. Le ai, na te lei loa se Yesu. O na vivini loa lea o moa. Lea la whai mai le tatou matua le neitai au. O na whaliu lea le li. O sila atu ia Peteru. O na manatua mai ai leo Peteru. Le whetalainga le li. Na ia whetalai mai ia te ia. E le vivini moa se ia whawhiti whatolu mai ia te au. O na alu lea o ia I whafo, o tangi lotu ia. Na longona Peteru le whanoa noa ma le masiasi. O nua sao lele lava le valoanga a Yesu e winga ia te ia. Sa wha moe ma whalangolango Peteru, I lona lava ata mai ma malosi. E mawhai ai o na ia te ena so se whao so songa ma lui tau, na te whetai ia I le ala. Ono le muli a Yesu Keriso. A tonu na whato ese ma Salomo Peteru I le atua, ona lona tūlanga whale tonu, I lona vai ma le pala ai. Wa o awina I fo I Peteru, e le mawhai lava ona ia wha moe lona lava maa losi, ma lona ata mai o le tangata, e whai eile ngā luenga le whaalotanga o Yesu Keriso I le larolangi. Ai whaftai le atua, o ia whatupu ina le maa losi whafouina ia Peteru. I teimina ia longona ina ai o le whaavai. Le peo upu ti mai na saunoa ai le perofeta o Isaia I le nua le atua Israel. I ulava wa lato ngalo le atua, ma le tausi whamaoni e lato whea ngainga mai ia. Wa mafua ina opua ngā mati ngā ia I lato. A iu I lava ilea, I le ngalo I lato e le atua. O wao le atua e whamaoni, ma tausi whea ngainga. Na te whamangalo ina lona nuanga sala, mai anga le lei ma lofa atu ia I lato. Yo e Samoai nei tai au. O le atua, na te avatua le malosi I e o vai. Au ewe le eise malosi, na te whatupu tele ai le malosi. La le apostolo Paulo, I ka le sia Kornito. A wape au vai, ona o malosi ai lea, ona whatasi mai o Yesu Keriso. Na moli mawina le nei mea moni lo langa Peteru. Le so o Yesu, sa wha loto lua ma le fefo iai. Peta ina wa whapa ia ina le mana le nganga pa ia le atua, I le aso pene te koso. E ona moli mawina le tusi a ngaluenga ma ta upo e lua. Na sui ai le vai o Peteru, I se apostolo loto toa
ma le wha maoni a Yesu Keriso. O ia lea na taula mua, whātasi ai ma Paulo pa napa ma Sila, i le tala ina le tala lelei a Yesu Keriso inu ese. Sa mo ai nei tai au, o se wha manatu lea mo i tātou. O le upu moni, e tofu sia i tātou me mea mātu i tui o tātou tino, mo tātou loto mo langa. O mea ia o tātou vai vai ai, ma wha watu i ai o tātou mo tātou o langa. O mai ngase wha lave lave ina ilo o tau saulotonga. O mea whainga tā tutupu, ma whawhita auli ngā luenga, a onga, mo tātou a inga, o nu, o tātou e kāle sia fo. O le papole ma le atu atu vale nisi teimi, tātou te langona uma ai le vai vai, ma tau au ina uma le wha moe moe le atua. A leo o wha manatu mai ai tātou le neitai au, o le vai vai o le tangata, le wha atoa i le mana o le atua. O lono winga, o le mea o le mawhai o na tātou whātau nuina mawhaia, o le mea lea whaia le atua mo oe ma au mai tātou uma. A le ngata fo i lea, o lo walau ina oe au mai tātou uma le neitai au, e vea matama, tina, ulungali talavou, tama mateine ma wha malosi au ma wha loto tele, yo tātou taito lua, whanau a inga, nu me kalesia. Matu wai, i apua i atu le whanau, ina ia wha o ngā le leo lātou mea lofa mataleni mai le atua, i le aonga, whale whainga luenga, ia mal tātou e kalesia, ina ia vi i ai le atua, ia tātou wha malosi au, i lātou lo wha vai vai ma wha loto loto lua, ma ia fsosoani ia i lātou lo mana o mia le fsosoani, o wale fina ngalo leo le atua, mo tātou uma. Ia tātou whatupuina le wha malosi au, wha ma whana whana ma wha loto tele, i lātou lo wha noa noa, ma whatia ma tinga ina. O Yesu Keriso, na fio maile nei larolangi ang sala. E apua i mati mai ai tātou, ina ia tātou maua uma le ola fau ma le ola whavavau. E ala lona maliuma to e tū manu malo mai le oti, ma le tunga mau. Ma losi i teimi o le vai vai, ono Yesu Keriso, amene. Se lau onos funo lima, o le a pese atuai le au fai pese, e whakasa fe fiot.
o le talo whaftai, pato senga, matu inatu nisi o tātou mana onga i luma le atua, se o tātou ifo, mata talo i le atua. Le atua mamanai, o e lava lo mātou tupu, lo mātou li, ma lo mātou whaola. O mātou fia whaftaia le au au mea umalava na e whaia, e ala e lau fōwhoanga pa ia. Whaftai le atua, lo e leo leo ina ma pui puina si o mātou atu nu pele o Samoa, i le nei vai tau whainga tāo na le wha mai le koviti. Whapea mo mātou tangata ma inga lo au mau i nu mātou nu i whafo, i whainga malo longa le pō o mau mali atu, i lau pule wha soifua lo lātou soifua ma si o mātou wola, i le nei aso fōu e fōa ina mai ai mātou. Mātou te whaftai lo a fio lo mātou ta mā, i lau wha malo si au, wha loto tele ma wha ma whanwhana ia i mātou, i teimi mātou te longo nai le vai vai, ma tau muta ai le mātou whatua tua i lau a fio, o no tele o whainga tā ma ti ngā ma puapua ngā i le lalolangi nei. Mātou te whaftai le atua le mātou ta mā, mo lau tuspa ia, o le suru lava leo mātou vai ma malamalamo o mātou wala. Whaftai lo nganga pa ia le mātou soswani sili lea, ai sili lava no mātou whaftai, o na taulanga tu tasi wa umana e whaia mo le laulangi atoa, e ale lau soifua manu malo mai le oti ma le tunga mau, ma lo toe fio a le langi lunga ma uina mailo nganga pa ia, e tau tolu e ina mātou, i le whainga malanga lo whaatino ina le laulangi nei. I lau e fio pēa le vi inga le whamanu ma le whanetanga, nei māso uma se i o le whavavau lava. Mātou te whātu e se atu i o luma le atua lo mātou te mau le langi. Se alofa ma whamangalo Samoa mo ona tangata anu uma. Pea whai ua le tau sisia le ola whamaoni ma le ola usita i atu i lau whinangalo pa ia. Whamangalo mai mātou, ona mātou toi lalo pēlu i tau māsani le olanga nei. Ma ia vea le toto pa ia o Jesu ke riso na malingi lunga le sātauro. E whamamai o mātou se ma o mātou anga sala uma. Le atua whaafonga tāloe, o mātou ta tālo i lawa fio le li e, ia to ia i mātou umalawa le nganga pa ia lawa fio, au tāpua i atu lawa atunu i ate o nei tai au. Le whamanuia le au le malo Samoa, le pala mia ma le kapaneta ma le fono fai tu la fono. I whamanuia lawa fio e kālesia kerisiano umalaulangi, o lo awala atu ai le whea au mo le whaola ino a nganga o lau whanau uma i le laulangi. I whamanuia fo i laua fio le nei mata ngā luenga o le e whakasa TV. A wale nei awa noa tā ua e whaasala lau ai o tapo inga i aso taitasi. I Samoa whapea mātunu i whafo. Le atua le tamā, mātou tatalo, ina e iai lau pui puinga matausi ngā lofa i lunga Samoa atoa, matangata anu uma, mai le nei wha mai o le koviti. Nia vea la tau matangata nu le lei, e usita ia matau sia tu la fono, a wale soe fua file mu ma le manuia o Samoa. Pa manuia la wafio le ulufafo ma le ulufale, mai nai o matau tangata a inga manu, i fe au mga luenga whapea ma a onga le whanau, i le nei aso fau. Matau te tatalo i la wafio lo matau atua, ia vele nei vai aso o pōpua ngā o leli, e wha mauseli ina ma wha mautu ina i pēa lo mātou wola wha tua ma le tali tonu i laua fio. Le atua le tamā, le atua le alo, ma le atua le anganga pa ia. O lo mātou te talo lea, wha tasi ma te talo le leo le tangata lava ia, mātou te tu inati o luma, ina ia whaipe iai lo lava fina ngalo, ai awa lava o mātou loto. Ono lo lava swafa Yesu ke riso mātou walau atu ai nei, le nā o mai mātou talo whātasi, lo mātou tamai o le langi, ia pa ia lo swafa, ia o mai lo malo, ia whaia lo fina ngalo le lau langi, pe ona whai le langi. We fo mai ia te mātou le aso nei, mātou mea ai te tau me le aso. Ia wha mā ngalo ia te mātou, ia mātou angasala. E ona mātou fo ina mātou wha mā ngalo inatu. Ie wale anga mai ia te mātou. Aua fo i teita ina i mātou le whao sosong. Ai alawe a i mātou mai le leang. Aua e o le malo ma le mana. A toa ma le vi inga wha waulau.
Au le manuia ma le file mua lo fio le atua le tama, le alofa silisili ese o Yesu Keriso lo mātou li whaola tō tasi, ma le maftanga le mo tu sia ma lo nganga pa iai, tu mau mai lea lunga o mātou nei, ma lunga lo whanau le lau langi atoa, nei ma aso uma se o le whavavau lava. Amene. Thank you.